wesh les gars, il se quoi dans mon cabine là? Wesh les gars. C'est une dinguerie. Wow. J'étais tranquillement en train de tester les nouvelles mises à jour. D'un coup j'entends. Frère. C'est passe quoi là? Attends, c'est un objet? Je sais même pas si c'est un objet. Il y a zéro objet. C'est un bug, hein. Rassurez-moi, c'est un bug. C'est un bug, rassurez-moi. T'as fait voir les messages. Ils rigolent tous. Mais qui crie comme ça? MDR. Wesh les gars, on est possédés. On est tous possédés. Wesh. Je sais pas d'où j'ai entendu ça, mon frère. J'étais obligé de faire une vidéo. Ouais. Attends, je vais leur dire dans le chat. C'est un hacker. Et maintenant, l'hacker, il est sur Brookhaven. Eh, vas-y, moi, je me casse. C'est qui le hacker, vous pensez? Il y a un mec qui s'appelle ha. Et voilà, allez, c'est bon. Allez, je me casse. C'est bon. Allez, hop, je quitte. Pas dès le début, hein. Je vais faire des cauchemars après.